Gwodi Yerigoma Nyambega gisesa siri tukulia lero akoleta rogoche chinyagitari ase Gwodi Yerigoma gati yabo ne Gwodi elia ose ne enya dispensary elia ya Mongoni nabo igona akoleta ya goika ase dispensary ya Nyanchanori dispensary ya Biticho nabo igo ne elia Siara igotoka chinsemo Yerigoma unenchira moyoko nyarago kinya mangana ngetobo chenu nabo igo nensemo yobokorere okwana kro chi dispensary choni gobono anyaraka gote abuna emerobiri yabegete ne isaine kone kuna maryogo nabo igo no comment ko banyagetari ngona ko gukore asenseme yuno muri kito kurose county Nyamira Paul Kapokara agotomanya gago chakira dispensary eri ya Mongoni saigora anene chicho na boigo koigora enyumba ya maternity ya Sabangina barat kunyara kwa bakwiborera omo MC kurwa sorgongoro igaru eri go momoske Nyambega gisesa boigo nigatarera chinsemo abuna bono chinsemo chiri chanyantonori biticha molera dispensary eri go mona boigo eri kanya punenchire yemo yogo chirotota ase chekere twansere nyagitari ya Mongoni ase toigora echo twagachi tororo ne maternity ante to yandu Mongoni vendororo twende nyagitari eto ya Nyanchonori twarora mbuya genderete tware koigora ase chinyomba chia banyagitari bakoba nande kero twarora twate bantu to bamente ebitanda aukwana sinse muchiria chia biticha molera dispensary eyo ase bachake bene omurubiri bogo chake nyagitari eyo kurenganamo nabamenye kura sinse mecho mwakoyo mukura sorogongorwa abetega kuruburimo nigo baririre ngani kunyara koboge kora isiwe ligo konya bamenye kura ase sinse mecho twakire community ngambi ya mono nanto te yabantu baitaba gusi asimore ekero muroche community ni wate need ana bora nyoro yo mo gosiba berembar benyari to gosiba reru tiaba donate ngono rwate donate twakere oyo mintalo isimbu ya mono sana asogo twa obore mobo okwana bogekerekyo ni go MC kura sorongori go muske Nyambega gisesa agendere ko baga kulira ngana kunyara ko baga gukine birengo byobo chenwa ase nyagitari aho imeye wadi ya Yerigoma twetorigiri tuko tutari nyagitari eto ya karantini ne nyagitari yeito ya Nyabogo yeto ande koigora nande development ne nyagitari ya Keroka mbate Keroka nyagitari ko choka ba equipped buya. It will become the largest hospital in Nyamira County. Ama issue ya Mariogo ngonya ko improve tora Mariogo ya Nyagitari lakini ante to manya abantu baitonga to tori Nyagitari ibere iga gosisa to toraroke model hospitals ase ward yaito Nyagitari erekero kwendo ororo oreshwa konyoro Nyagitari 24 hours na ande ngonyorore Amariogo service koretheki chirororo amenye kura se chinseme chigabo boigo bekera na somoro biri yomagima nigo boigo bamwakera ngambi yamo nasege tambokera bunekeiga asibego bamwakera ngambi yamo n'umugavana we county ya Nyamira Muske Amos Kimominya Libo asoko gendera gusire birengo byobo chenu ime ye county ya Nyamira kaligeria nga ali storinga seito at least sindoga nite ndobuna Nyagitari irakonya wantasani ore ni rimbi yamono nambu yamona asengi yoko rote Nyagitari yetu anyirigiri konyara matuka mange fono mochengo ngo chakore ntwege twako sabana ki obo mobobe otoko mo support na ende to support ye gavana yetu omo Kenya ribo nero rweto authority paka tukaye Nyagitari ya nigo boigo etare yo yekeranamo no chief officer monene habo bocheni meye county Nyamira Muske Wilson Mwenga Mumanyi oyo boigo gendere ko bagusigeta abanenji kwane kibunangwa kana bale ebango erigo kinya ebirengo byamagendere meye county ya Nyamira gerete kero to waka ne bango nalitoko nyora chibese kurwa se serikali ndiche cha kutokozera magendere bantu baitwa wasiri biasara andons to bwate yoto konya no mushinga within the ward and within the county Mwenga boigo niga basegetire abananchi ko bwate namu n'abanyagitari bebenyoro ime eriyo kwene kibunango nyora bali obogwene chinga kibabwate omuchando unenjire yemo yo gukinya obonyamasi ase emebere yabo so babwatisie lakini naende gentekenene mwagenda mwapimo mapema bagakaba minto pimo amarwire tuganyamba gekero kwarwarire oja badanga bonongere rifaro Kenyatta so amarwaire tigatunya kingensa iga mapema asoko lichindagera chiri chingiya na soko pima mapema egere twanyara komanyanga kito tore amebere yaitere ginko report ligetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugigase wadi yega Yerigoma imeye county yega ya Nyamira Matukansi inchego nkuru kwa Polycarp Okara